Przygotowania do Raid Hell już się zakończyły. No i czas wyjeżdżać. Czeka mnie długa podróż. Kilkanaście godzin do Polski. Najpierw jadę do rodziców, później nad Zatokę Pucką. Także do zobaczenia na miejscu. Miejsce Jakuba Majerskiego w finale na 100 metrów motylkiem. Do tego troje Polaków odpadło dziś w półfinałach. Najbliżej finału wicemistrz Europy sprzed 2 lat, który na 50 metrów grzbietem miał 9. czas. Do awansu zabrakło 200 sekund. Od ciebie zaczniemy ten film. No, tak jest, tak. Raid to Hell się zaczyna. Trochę przeszedł Nieoficjalnie. na nagrywanie tych filmów, to zawsze się tam jednak jest ciężka praca, żeby takie trzymać cały czas. No pewnie. A ja na przykład jak zacząłem robić teraz na tych swoich aparatach, no i tracę kontakt z kartki, ja czytam z kartki. Pierwsza noc za nami i moja pierwsza noc w namiocie na łódce, choć nie wiem, czy nie ostatnia. Trochę słabo mi się spało. Ekipa się zjeżdża. Mówię, że ekipa się zjeżdża. Tomek ze swoją łajbą. Na której farba jeszcze schnie. Oby doschła. Co wczoraj malowałeś? Nie, 4 dni temu, no ale powinno być tak 6-7 wcześniej. Tutaj Artur ze swoją łajbą. Co to jest za łajba? Powiedz mi jeszcze raz. To jest Electric Tern. Jana Otryda. Super. A tutaj szef tego zamieszania, Marcin. Pogoda jest, także chyba wszystko, co potrzebujemy do szczęścia, już mamy. Siebie i że tak powiem, przyjazne warunki. Także cieszę się, że jesteśmy wszyscy tutaj. A ty masz chyba jesteś uczestnikiem, który przyjechał z największej odległości, także duży szacunek. Białystok nie ma startu. Jeszcze pokażę twoją łajbę. No, to są łajby takie przystosowane do życia na zatoce. Po Słoninie skoczymy do Rzucewa, tu jest zamek w Rzucewie, popłyniemy kawałek za Molo, tam jest skansen przed Cyplem. Pogodne podejście jest plaża, w sensie piaszczyste podejście. No i tam sobie zrobimy popas i potem popłyniemy tu. Mniej więcej w tym miejscu jest błędzikowo, też fajne miejsce na nocleg dla tych, którzy będą spali w namiotach. I to proponuję taka koncepcja na dzisiaj, bo ci, co są w Swarzewie, też przepłyną podobny dystans w drugą stronę i generalnie tu się spotkamy, żeby już jakby wszyscy razem potem płynąć w stronę Mierzei Helskiej. Super. Także proszę, twoja mapa. I wtedy przeskoczymy na skos, tak?
tak, może tak, no zobaczymy. Okej. Jak tam będzie situation. Super, dzięki. Wiecie gdzie płyniemy? Nie, Rzucewo, tam gdzie jest skansen, czyli mijamy molo. Najpierw będzie za klifem jest komin. spotkaliśmy. Tak, tam jest łatwo dobić, jest piaszczysta plaża, kawałek za tym domem skansenu, czyli żeby po lewej ręce mieć skansen i za skansenem tam się zatrzymamy na Tym półcyplem tak. tak, Dobra. to mniej więcej 40 minut, pół godziny będziemy płynąć, nie więcej. Uśmiech. Prawdziwy raid. Tomek za nami. Tutaj Artur, a bliżej brzegu Marcin.
osadzie łowców fok, tradycyjnym miejscu, w którym odbywają się zloty pod znakiem kleszczów kraba, czyli proa na Pacyfiku. No i jest tutaj skansen, który pokazuje, jak ta kultura, która tutaj tysiące lat temu przed nami funkcjonowała, sobie radziła z naturą, no bo są to rybacy, łowcy fok właśnie, przedstawione różne formy ich funkcjonowania w postaci właśnie łodzi, narzędzi rolniczych, tego typu rzeczy. Także to jest bardzo ciekawe miejsce i przyjazne żeglarzom też, bo zawsze tutaj byliśmy mile widziani, gościnnie widziani przez zarządców tego obiektu. I wtedy potrzebuje ratunku. Ja jakoś nie przypadam za takim częstym stawaniem. Ja już jak wsiadam na łódkę, to już wolę 3-4 godziny orać i płynąć w jakieś konkretne miejsce, a nie tak, że takie pauzy, takie plażowanie, kompanko, coś tam. No. To nie mój styl. To jest męczące. Mierzyłeś szybkość, ile płynąłeś dzisiaj? Dzisiaj miałem chyba najszybciej 3,5. Lepiej 3, lepiej 6. Ile masz łącznie? Około 15. Tak fajnie się światło rozproszyło, nie? Tak impresjonistycznie tam.
W ogóle niesamowite, Tego tak nie jak się widzimy, popatrzy, jak się popatrzy na help w tamtą stronę, to trochę wygląda jak kot kreskowy, takie miałem skojarzenie. Tak się po prostu robi takie, to bloki, wiesz, nie? jest takie rozmyte po prostu forma takich kresek, nie? A wiadomo, że to są domy, drzewa, jakieś tam kościoły i tak dalej, nie? Tu w miarę Kuźnicę dobrze widać, bo jest ten charakterystyczny kościół. Ale jeszcze spojrzeć, znaczy ja nie mam takiego dobrego wzroku, nie? Chyba refrakcja, jeśli się nie mylę, nie? Odbijanie się Tak. fal nie po prostej. Niesamowicie wyglądają. To spójrz tam. Po całym tym, warto samego fali przejrzeć.